agus fáilte se é Cadapp idir a hain. An russo go bhhasan gach ribe grúige chligan duine daine seinnteoir a bhain gach mí? Well, tá aithne ógam ghine a bhain nach néontói le sin. An seachtaine seo caitheann muid súil chun cinn scannán agus app nua ach ribh sin fad cléithe nua eisiúint. Aaron Warch eisiú for Rocksmith 2014 edition Remastered do Mac, PC, PlayStation 4 agus an Xbox a hain. Beidh sé faoi le ceannacht líne a bhain ach dóibh siúd a ceannaí cléithe cúpla bliana hin beidh an leagan seo seachtaine. Is as anhaid é Rocksmith leis an gitar agus an dorda ólam agus tá sé lán go bell le seachtaine, oirán, bhíseán agus móna imirtha. Má tá tú ag curtú chiú ólas faoi Rocksmith búiste rocksmith.ub.com. Gur míle maigad gach duine tá sin amnis sa app na seachtaine. Gur míle maigad cléithe na seachtaine feici mé tú go luath. Tá sin amnis súla caitheamh app agus time bís faoin gceann seo. Tá app seinnteoir Cula fáil inis don iPad ón shoppa iTunes agus tá sé seachtaine. Tá sé lán go bell le clárach a Cula mar sin is féidir le brathnú orthú éonúr agus éonát is mí leat. Anús sin beidh tú abalta a chuma hain a chur do frófíl le havertána agus dana Cula. Beidh muid ag cur leis an app an tamar fad freisin agus má tá tú ag cur tú chiú ólas buaiste culacair.com. Go dóim muid an seachtaine seo le blaiseadh ó Monster Trucks beidh sé seo bictulina go luath an bhliainte thugainn. Insin sé scéal trip lad óg atá ag éirí an bailliú bheag cún na bhfuil sé na cónaíon a aigeal. Leis an am a chaithimh tosaíonn sé ag tógal óiltracail ag úsad sean físaí ó Carna agus tar éis timpist ag onad ola buan trip le créatúr aisteach. Seo blaiseadh mhaith. Trip, this man might have a word with you. I'm not going anywhere with you. Yes, you are. The monster is in the trunk! Whoa! Did you see that? Did that just happen? Oh, yeah, it did. I'm a scientist. I want to help you. We're a family. What do you need? Trucks. Hope you picked something up from watching me. A week ago, you were riding a bicycle. Oh, I really hope they have their seatbelts on. Let's go! Tá ag súil go mór le Monster Trucks a eiceáil ach bé ar ein fannacht go dtí mí anar. Ceart go leor ní ormsa tá locht ach bé gach ólas faoin seo Cadapp. Thu sé sástaine? Sin é sin náideanna go dearmad le a thuirstún agus bíigi idir leanúint ar YouTube go dtí an céad ar eile, tó go bog é.